MoS 2021 along clause 2.3 aputhak APHLC asong atum pen kedamtang Chiti niphai 25 ningve Diphu rongsopi along me thengtom pen kachesong ahut APHLC klembang atum aphan raikom saikhi atum kenep kangnang pon aputhak APHLC asong ja Kursing Timung pen pherangke amei kangni. Kedamtang Chiti niphai 26 arni APHLC methang asai hem along APHLC asong japo Kursing Timung pen pherangke amei kepha pon ahut kaningje pon ateng ke, monsam alamdon kachetok along clause 2.3 lapen 2.9 aputhak Lumding Road along ning kangsamsi kachepaklang pon ahut police atum APHLC asong japo bang throksi atum aphan nep ingnang pon cheklo. Nelitum amonit aphan thang adai kave pen nanglo nangji pusi ningje pon. Ti tarik 4 song throk atum laso monsam lo kachetok along angdeng 2.3 along lapen 2.9 along ilitum aphan inglong aso aphan isi kaphere meme dokok ajoksi laso aputhak laso clause abang paphrai nangji pu laso kachesong atum Diphu Lumding Road along itum APHLC ahin pen pado ponlo. Halaso monsam amethengtom a-rally along nangkapasiksak dun Assam government lapen Team Karbi Anglong kejapon alanglitum ilitum APHLC asong ja atum apo asong japo atum aphan nangkapasiksak dun lapen ilitum asong japo atum aphan bang kre-isi APHLC asong japo aphan nep ponlo. Lapen non pedap birta along abangke bang phli aphan ke nanglo-etlo pusi pu. Lapen non bang throksi dolang. Hala bang throksi aphan tame adai avepin pen Team Karbi Anglong pen Diphu hala administration kachari atum aphan kepal palo sirang aphan si ilitum dak Howraghat APHLC aro ahin pen tame ilitum chuning. Laso kachesong atum abangke nelitum asong aphan Assam Police lapen KAAC atum kapinkhat ateng pen nelitum amonit aphan nangnep pi-etlo. Lasi lapuson aron ateng pen kachesong ahut nangkekhamkhe aphuthak abangke nelitum ahin pen pinrem ponlo pusi ningje pon. Democracy country pulo. Pulo tangte itum emena right, emena ajakong kechehang kanutin ta a-right do mate aron do. Halaso kechehang along nelitum aphan nangkhamkhe dun abangke itum APHLC abang ta condemn lo labangke. La 2.3 lapen 2.9 laso alam rat aphan kapachini alam aphuthak nelitum kachesong along nangkapasiksak dun, nangkeklem dun along. Bang throksi aphan hem kangsam kepon ke lole pulote nanglitum chesong bomji lang ma? Chesong bompo nelitum ke lake. Athe India along ke democracy country lake. Nelitum peaceful pensi itum tumi dolo. Kachechok kachetheng ave. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.